Photo, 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 photo. Iya, bolo na kete. Mobile nama kada ando kañ bolo. Are, ingan do indo aras ga tadi. Am jam chike, jitam chike, ama beti tene tadi, añ ke, añ ke. Indo huju lente dur ta kuli te kina, ondo Dipali kona thana, uwa beti lade bai tene men. Indo lel ke ta, chilki chilki bai tene men ke ta, indo horba huju tabi na. Indo chike na. Indo war na kako ar tane ke boro ya na. Indo nen war ar tane. Añ bolo te nende adhikar mena. Ate, kajim. Am ninam bai te, lan? Bai te tan rin bai te. Ha? Acha, ja mete anjing kiya kem re, anjing kiya kem re, chena chena bai te? Chena menena, ando chena. Chena menena, ando ding bai ne? Rasin bai ne? Iya, bai yang kita. Oho, ando arkin bai ne? Arki doka, arki mura doka nyamda. Arki, acha, arki da. Kage, kage, kage. Sorry, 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 sorry. Anj arki kai nui. Arki kai nui, anj dene kaji dene am. Lagi nai, china mente ara dur ring goe bage me. Ina mente arki do kanya sama kaji likam tan. Adana? Ale fer kya? Anya ahli nika gapa. En chuile unding kui tukum agu ko mente. Epi kene ke. Ayo man. Ondo ale ware ain sum dai. Anya lagi jayu bang ko. Ina mente ain amta ren biur bang, ya, samjha tana. Acha, am kajim juil lang kepia. Anya meta me kepia re, to am chan mane kin. Acha, acha, acha. Kai kuli kam tana kuya nang pare je sawal mena mente. Acha, ain mentana, ain gapa readymade lo, en meyang ging keme. Kim ready? He, readymade mane wa pain joko ning kaji to ka, dili to ka, kobra to ka, nikia, huju to ka, an to, no? Iya. Acha, thik. Hani, hana ren joken jagar to, ye? He? Iya, gari jot tana. Iya. Gari jot ba doka, ta hero giro dikam te adoka ge. Kisti kalang hal chaba kana, nala te seno me. Kisti do hal chaba kadalang. Acha, hal chaba kan re seno me. Hal latar siren ko seno tana, seno me. Konte? Konte Bangalore mitar tana kona. I hop ri dite dula madi jome me. Ita am hero ban ro doka ban. Dula madi jome me. Ni. O baka dain tutu kente ko saben asa. Che boteo. Boteo. 2000 ol chabaina ko sabin. Amun sari kana. Ha? Dula anpa, anja kun tana. Gari, gari ando ban. Ha? Ka kemna panta gari iye tingu, inpa tingu kede aur anja kya ju. Bani te paiti me, 1 saal leka tae gale nom. Puisa bani te rike me. Hero gari kiringe chete mendram hero do kaba. Bani te rike. Acap tai mana na kache. Itu porob ro buju buju sa. Thik gela sen. Iya. To anja ampa gari tingu kade kade bor anja kya ji. Che, Sonu. Hon. Nen tike tene? O, nena eta te nai eda tana che, na koi nai tene. Oho. Bajar joko lang sen len o nang. Ha? Bajar. Bajar? Iya. Bajar china chika nena, saben ote te nai eda chaba tana, de nai, tising ing ranja pure ta mente ona. Paiti mina. O, paiti mina. Paiti mina bajar re, nina chana tero ranjo me. Dula chi, iya tanam chika. Iya, nena kono chaba te mena je, ente pure chanap te ondo per bol inung ko mena, ende bol inung itheno mente. Bol inung re chinem na meya, dula bajar lang sen leno. Mar chanap te paiti. Acha, thik, mandi jom le. Acha, mandi inpar jomem. Utu isin tede, utu. Acha, thik hai, wa nyantra tu ende. Mar anjang tangi ke. Maring seno ata ho, am huju me chanap te. Iya. Nenta re nen sini jao ge jao ge tendra kanu. Eli. Ha, beta ne. Ne chabi. Am tare cricket me, ama dada chui mite ujo enre na emreñe. Oh, acha, acha. Iya, am tare. Acha, thik, endo dula anja lang seno. Are pente kam pente lena? Oh, jamana kani ka chalaw kan do na do. Oho, acha. Pente nyo. Acha, añ pa tero medoñ kiriñe miya, enro jata jita ta akum seno tan ajum tan. Jata akum idiñ tan giya. Iya. Endo añ pentem kiriñe, endo aña do chikina tam do? Ay, ka kaji ka atir geliya. Puisa sabena añ tar mina. Ama dada do ninta ka biu da, yan do ini na jam biu ka. Iya. China apa chikita na toro. Che kaki. Ha. China am chikita na? Buju inem? Iya, china am chikita na? Sama ging dubba tana, china in chiki. Oh, kaki. Ha. Chikina utu kada? Utu poro udah utu tade jopo leka ge. Ai na, poro bun? Iya. Ni jom sukunya poro bun do. Juka na iwa na wanya nyo. Juka gi ando kakam lagi di sare tada. Oh, ando kakany, okon kakany? Kakany do seno ando pai tipa. Oh, iya, ini do kakam do seno na, ondo mendo mina ido, iya, Sonu kakam. Oh, ini hanta Warni? Iya. Oh, china menta ado mai tene. Iya, en kajing tai kendo, endo. Oh. Acha, bugim huju lina itur sai me. Acha, danya itur sai. Apanem asir duka em ya, hani han parne do em tabai ta china mente cha. Hani si duka em mente. Ne emai. Ne do ni min pure mina. Ai do pure ge jomia kakam do. Oh, ni na gerang joko le karom nama dinja min maja. Min maja suwal rena tana. Joko ge ai do pure ge jomia barte nang iman. Acha, ondo misa mising do iman nya nyo. Acha, imam ya. Ne okon musing ente ka imam tana na joko ge mente ida kakam lagi sare tada mente. Acha, thik hai, ninde to ye. Oh, thik, ha. Endo eta musing imam ya. Iya. Maja pora burat nimin jom sukunya. Nimin pura imai tena edo ando ka iman tena. Enro ka acir gele ni dei do ka kulinya chimin men. Akon ruwe te. Nimin pura do. Uti suti. Atin chipur ruwe te ka acir gele nina imai. Nimin jom sukunya ini na ka imai tena. Che kaka. Oh. Okonam seno tana? Oh, nen iye pain tana mente onang en bol nung pa maidan pa. Oh, ne en kaki en utu ko kul tade imai me mitain tana. Oh, utu magu tade? Iya, ne. Ud utu? Iya, iya, porok ud berang. Oh. Anyo jom sukunya nimin endo, jukan ima nyinte ite ikin endo, ama kaka jom te kai ba mitain tana, ente ne nimin gi madinye. Oh. Iya. Chiken polom kada endo? Oh, nina iya, haku ko kaka. Oh, acha, acha. Haku ko enta laktat ko do, endo en ko nyase dar le iya. Acha, endo thik, bugi ma guri mai, he? Iya, made bin jom kada? Ka ge jom den jom kada, ende ona utu leke do ondo mse jom tukuin te. Acha, jom bin mar ondo jo. Thik, thik mai, ha? Acha, thik. Nimning gari na chimin inar tarang beta kan. Endo, inare beta kan. Duk me chi. Ye, gama te iye chaba. Eno tangi tangi re mukuñ chaba tai kana. Iya, wa apa pai te tai kana, dena mente men gari injo kana. Iya, na basing do chikate mosing am kain lel meya cha. Kede idu aña mon bhitar re, sabin ente jai lel ko re am leka ge ada ko, enka jai ko hasar phasar ko sene ando am sena ka leka ge ade. Iya, ente, ja reo, endo tising din sen na lo men keda. Endo iya, bagi mujur nanya nepal nepal suka ente kan añ koyo chilka kaji ma nafam soji mente ando chilka mudu iya mente kañ kaji kena ando. Ada na? Medo kaji kaji me? Kaji. Ja leka kam ade kede? Ka. Waiso janam chirkil kede so bani kañ ade. Mane boro boro ada wa. Chikate ama lagid cha. Japa rin taine cha jana kañ kaji de. Ando thaning rin taine cha. Thaning rin taine tai ke kañ de. Jiu to thodi kana. Ya, chilka enka dom kaji ñando musing. Ka ke japa re ka kaji de, thaning re ka tai de. Inam to jar ja gonde de, jam me tai de, thaning kaji de. Inam de kumut alang lang ande kan kumut. Ente rani ina ni min boro. Iya, ina. Ente jana do ka? Ale owa re problem joko ena mena menke do, ale owa re party hoko ja iyo bang ko. Ente nen terme ja leka terba ande meya ko mete ente ne. Iya, ente sari sari kajim ain lo ma ande chika. Sari? Iya. Chana chakat gele kama lain tena. Iya, ina ke bando samaga ini pañ atra kana, rasa chaba kana. Amar nutum de ke jam to jan ho koren taino ini go rana chin chikiya kain samjhau. Tine. Acha, ape owa re okoy okoy mena kowa? Aña ma mene, aña ba mene to aña dada. Ama dada kachi. Kurkuru achi kire? Iya. Kurkuru kita soban ho kurkuru ama misi kuyu nana jagar do ka. Iya, ina do mena. Endo ja mente alang jagar tante chirgel kede, erang gonde kem do. Ka, terang ka chirgel. Oh, iya. Endo nimin gari lang jagar en ko chirgel amun me. Iya. Am da dipil banate, bantre bajar tano banate, am huju me ente hora lana ko. Endo ke supure kaji, kaji ente amna mane, imin pure kaji, kaji do truck tar re ka chabo, imin pure kaji mena. Imin pure kaji. Iya. Mane kaji do torang chilke mane hite bero 100 sal re. Nimin pure jagar re na, alang jagar chaba. Iya, wa apa pante pante terma meni wa. Acha, jun. Thik hai. Dia do neka sa runya. Iya, tangan ada. Tangan ada. Hili. Hili. Haan. O, chikene. Iya. Hon tam kaji kul de man. Iya, hon ko tañ kaji kul da ko kaji tene. Iya, kaji tene ko. Jana do ka ninta ko ne ena ko party ba mente. O, chicken party na ko? Nina ko ba kon ta ta, iya, ne ba ko ba ko do ken tiya. O, nina ta am suriya ekdam party dai deo na? Ka ge añ sumer do, añ sumer cha moko nini, do am minam re do am lo jagar jagar tero cha, ta am party mente ya. Am lo jagar tero ka buku nini. Abu sir nungku do kede o kakala kachi. En nungku re o kede kakala ka nam bani lika. Ena ko tenang amum tai dai deo na. Ta ile baro te. Añ sume do mukuñ cha jagar ro jagar jagar te do bani ta yu cha. Mukuñ do añ sume mukuñ ena mente. En oneng kaji itene juki yali me sono kuñ inka itene. Chine em kan tanante. En chikena drang meta meyam tina meta intene. Imin bani baro te do anja ta yu achi. Ta hayo ke ta. Kulim do ni la safar na tra. Na chicken ba? Na buru ria. Buru ro ni kana mina endo la kiring lida. Feel daru kalo na. Hili? Ha? Nina chicken ba? O, ina? Ina do, iye. Pete dar gelo tam do. Iye, ina do nimpir bawa am leka lelo, en chilke am leka dul ge lelo tan do. Dul ge lelo tan do inka bawa ina do. O, ina do ale iye pete daru inka lelo. Ha, pete do ba daru. Am chilkem lelo do, gol gol ten, inka gol gol na bawa. Amo hili jana gem kaji, ain do okon gol gol in lelo. Sarte. Gol gol em lelo tana. Gol gol em lelo tana, undem kue te kona, jimin bani ko rasa tabo na. Ale le rasa tan tane. Acha dula en iye ina ira atu me, en uba pa huju me. No enta te paronsa. Chicken e uba pa de. En pant en kiring te dam lagi. O, iye pant te? Iye, full pant te. Ka ge tayo che na nya da ge emai me. Ka ge am lagi de kiring te de. Ka ge anya da na chirgel ke do poisa kharcha atna mene. Ama lagi de kiring te de. Ja leka do alom oro iye, en baum ge kajin tene, en terang sa teng kiring da. Jana akom paiti rir do paiti iye mi a, mi teng tene, en terang sa teng kiring. Nimin gonong re ana kanya. Ka ge ide me. Ka ge. Alom oro ja leka do. Anya dada chimin muskil te nala lagan tana, ondo para anya dada. Jana oka ge, ae kaji tene. Paiti ri tene jana ko achon tene, mitany tene. Nda ale wa ko chirgel kede jeans ge ka tai kana ko kiring kida kom tai. Ara ka ko kaji mi ai kiring kida mi ka ko. Acha maran do hili he. Acha auri, en, auri, auri. En musing do 50 kilo tai kina na chimin kilo nyo bana to leka ni marchi. Ne, ojon ne hili. Ka marchi, jari kalo mudo ye marchi. Ain do bot kora ante. Iya, en rio. Ka age kilo pala tan na lage, chicken chirga chimin kilo mte. Acha, am ojon china, miti ki ko bet ko. Esto nya pata enta ko ojon ni, ha? Okon ta kain lara cha, marchi. Oh, ka, ta, ta. Na, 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 ma, ini ko. ठीक है? Acha. Chikite chani ni mini sukuti. Jana ing kaji ro anya kaji ayam. Ja leka lelo oro chikiteng sukui, chilkiteng pasayam. Kaki. Ha? Chilam chika sana? Oh, sama kan, saya ini batik. Ehe, agro lang serial mete time ba na. Iya, serial kita mete ya time ba kan. Mai, medo kaji mia? Chikana kaji? Ane paiti kita. Paiti, chinam kaji ni natun paiti, tanun kaji nang kita. En, ini Gansiam honte seda, iye. En, ini kakan? Iya, kakan. Oh. Ini lel bai me, ho? China nyel bai? Chine edo kage, hapanum ko jagar kore. Ando hapanum ko alo cha jagar ko. Hapanum ko ka jagar ko, en sepeda ko jagar ko geda hapanum ko do. Ka enkan kaji do ka añ bani ni lila ka icha. Endo ja lekan ko alo cha kiya ko mente. Oh. Endo ko ni lila ka ini kiya eri mente. Mane loro ye? Iya, loro me. Acha. Ina kaji urenye. Acha. Jagar ko acha endo kaji endo demi kaji iya, alo cha jagar ko loro no mente ya. Acha, thik geya. Iya. Ina. Paiti meng kaji ente na ina. Paiti eng. Ando na jawge nel rinte bona TV. Iya, TV ka chalu ro mobile ro lel ere miya jawge. Acha, endo thik. Acha, jani ja pasana ro nolo ente kaji ure miya. Iya. Iya, ja lekan ko alo ka jagar ko ja iye bang ko inga apu ko, kaji do ae sungel ge menai. Bani lekan ko ge namai bing, ape dan katro paiti tena ucha. Bani nuaran ko ge. Iya, senang. Oh, ne chalu ini, chalu ini. Iya, chalu ini. 107 iye me. 107. Iya. Bhagya vidhata entan kiya. Na, apa na tema kada. Hotel leka nai mente. Iya, ma hotel leka nai, tama hotel leka. Acha, an chikana lagidem kaji taikena Akash do? Iye, hunang. Jana do kage. Ale war ko chirgal keda, ene mendo buri kaji ko tana, alana jagar tante soben ko chirgal keda do. Ente japa gin seno ora mente kaji mente kena. Am chine mente eta pam seno ora? Okoy metam tana eta seno ora lagi? Are ama lagi ain dara mena nye. China mente chaka ding tana. Chaka do ka, jodi inkam kaji tane, jodi ho ko chirgal keda, are alanga jagar ondo ina do samak do ka tana cha. Ende añ menaj te jahate kain thena cheme, ondo ape wa na kain thena cheme. Na bugin ju kana amem kaji keda, ale wa gin idi ke me. Iya. Sari, sari, am jawge majak gem mane, ando talare kiya teny huju lena, ende auri nen serme exam iny ol liam men. Ende na exam chabaena. Chabaena exam ho, ar wa re ko chirgal keda endo, andi mea loko mente ende. Andi, okoy loko andi mea? Okoy, en pako nel ta, patron sepet ko nel ko huju e, enka ko mente ende kan. Ente kama tante ko erang metana en. Iya. Acha. En ini im jaga te idrang kom jen pahatur ni. Iya, iya do kañ men kini hapa kana jena mane ando enga po japa re. Oh, acha, endo jana oka, am naa tisinge tege, mane nikalan jagar rio, tising naa kiam rio en eragem bayo, gapañ kiam rio en eragem bayo, meyang kiam rio en eragem bayo. Endo alanga pyar mohabbat to, aña owa regin rike tam te, jawge lang pyar mohabbat te. Jawge aña judim bayo, naa tok re aña owa re 100 sal jaket lang hoporo akano. Aña owa rege jindagi lang bayo. Tising ta aña ram bayin kita? Iya, sari. Acha, sari ge? Nepal leke de ta kare kaji. Sari ge? Sari? Iya, urinya. Acha, alam iya. Acha, elang, elang. Elang jarem kaji keda. En nirtan do joka ti do ko sab ko acha, enam te sab mutum te mutum. Elang. Ini kaji te ko. Seno. Iya, college seno te te. Acha, mai, en ina do alom ring ringaya, ja leka tero paiti. Kañ ringiya. Iya. Ja mente paiti ni cha, soto ing kiring ya. Atin paiti giya, kañ ringiya, atin kaji me añ nel lali. Iya. Oh. Thik. Thik, mai. Elang, ing kajim tre, ing kajim tre. Am ena, iya, tre. Are kaka? Ne, am ta gulung sen tana. Oh, ain tam sen tana? Iya, ni do okoy? Oh, ni do am udu ime ama kaki ge. Mane tisinge ta ama kaki ge. Ni ge sabenim te jana rio. Oh, iya. Acha, johar ge, johar ge. Iya, enka tero kaji re do am sungirem taikina, jayu bangko bugiro kaki muju ine. Iya, ni do aña dada on. Ina ge sen taikina, nang ina ge madin jom ke chika mente kuri tin seno taikina. Iya, empa kaki kaji din taikin do. Do utu koro isin ke chika am tain taikina. Ina ge endo na eget pang jari en hujum no ayub pang. Acha. Ya dama dami ko sari tande. Tising ko adur na mena do. Iya, ndo china. Iya. Kaji ko nyente empa baba. Kage na, cha ninta time re ondo per ko ju ko idiu re ko chike ko. Aya ma pato kako samjhau. Iya, tising ko adur na. Acha, thik gea, seno tana bapa kaji ko. Thik ma. Le, samjhe na, menta le, taben support mena. Kaki? E kaki? Ha? Anja jum. Chine, chine, minu sur. Chikene, chi? Iye, anya kaka da. Ni hapanu ma kiya li iye. Ha? Iya, kiya ki iye. An nin pagi seno taikina, an el te yuna, ente ene ge kiya ki iye. Kiya li iye chi kiya kaje? Mane kiya rena ta iye kaji re do, ama kaki mitain tan do. Nimin bisasen rike lida ere. Kiya ki iye. Sako po dur ida ta. Chine men kaki am do sako men tude tana? Ne, sabem barte hugle ratan. Anya kaka to kiya ki am china re sako men tude tana? Tud ida yen. Chine men? Kariya. Are anya kaka to kiya ki am sakom china rem tude tana? Nimin bisasen rike li en rike da anya kaji ka ayum ya na. Kako tudia kaki. Urle datam. Alom tudia kaki, china rem tude tana? Na ka tudo tana tere rapudia. Marni ene. Anya okoni lagid bisasin rike lida. Anya kaka lagid chin. Mar. Ka tudo tana. Alom tude kam tu dai ter jobor dosti inkan terne. Anya kaka lagid te chin tusing kada do ni na kone. Ne, ni kana mar. Añ do kañ sumjhau utaro tana china ko. Ay neli me mitañ tana bugi lika nel kiyeñ kaji tan do ene in kan tana. Ar jimin bani kaji in kaji tene. Ay, ju seno na ko te rapod dia. To kañ sumjhau utaro tana ni, nina tude tana ay kiya ki. Aña kaka lutum te tusing ko nina chine menta e tude tana. So muskil kan. Acha, en chilke ni au te ji chimin bani ni agulim to ninta ki auli min leli. Are kaki, tising ge ande mina akin. Tising ge? Iya. Endo tising ge lang sena. Kaki, gapa lang sena, gapa ka? Kanya tising ge dula. Tising ge lang nan dula kene. Ama kaka roin lel tu iye. Chilken ira kiya te añe te chichimin bani ni au. Iya kaki, bugi lika nelu a. Esu bani nelu terua, jur lika a, nel ki año. Bani lika ge nelu a nel do. Acha endo nelu juli lang endo dulang. Dula. Nina ko bani chiki aña pai dulu tore no jun tena do. Dula, nina kroin te rapud li auri. Alam, alam te rapud china mane min ka tana aña kaka to minai tori na ente banga iye. Chini chiki oto na endo kain singa. Acha dulang do. Min chilke ni au ke ita. Aña kaji ka ari ni. Kaki. Bantar dulang nikaya, añ akinen kiya huju lekine am ne nika sinduri hisi. Kage dula. Kage añin kiya huju lekine am nintare jagar kine nikam nika kantem sene ho ko mina ko chine ko meniya. Ulte pulte ko udo inta am kurkur te china kom kaji re do. Kaji ge ñai kurkure ken ge na. Acha thik am tai antar ne uwa tar añ akin gin kiya huju lekine. Ha, uwa tar bani te jagar kine chine ko cham jagar kine am. Ju endo ju. Iya. Kiya kin endo. Ing kiya kine huju kin añ kaji kin do. Chine ko cham jagar kine. Sumjau tero tana. Nina do aña dada wa. Ai pura. Aña dada wa ando aña ilicha. Kede bani jana jitana do bani dinga. Acha, ma. Kaki. Aña ili, lel ne. Kaka. Endo en ori kuri kaki huju tan gea. Endo en china ko jagar ko jagar anta pen mande renge kri nang ete gan joma kada. Jom ju. O, TV m lel tana chie? Heli. O, TV m lel tana. Ni ama dai marjore. Ya dai. O, añe ring tere kache ma. Kaki, ma, kaka, jagar anta kan mande renge kri. Ni, cha, ni do ama dai ge, aña hili tene. Endo, iye, dinde samara nai agui mente ona. Ente jang do, agui mente, ni udu labo gilka. Ente jang do, somai ge ka to padhao tamba do, musim ka chuti dai de. Acha, thik, ma ama dai lo jagar bal na, hen. Ya, chilke. Ya, am okon disum, ay okon disum, ina kore oke taben kupuli. Alam gi we, na abu age, ni na abu age, endo ni abu aren ni ge, ho. Ho. Abu aren ni lege mana ama nijo dai. Mene dege ba, ale mid ko ge. Na akoa ote ale chas dai, ale ote ako ko chas dai. Jam te ale gojen da ako chas, ako gojen da ale chas. Iya, en leka. Mane ale mindo chatu para ko, ale mindo wa ge. Nene ale wa, ena ale wa inke. Ina mente aben damen juri ne, ha? Thik mar jagar bala. Ain pain tul no. Chine men ni te ar mina miya? Chine men. Eso ko ente ndanya suko jama jole na de. Añai menting mana ting di ene te chine men em tai kine am. Kamadana. Auri ratani chilkem tain teni nel miya. Senom ju ninta chinem huju kene? Mai ge chine jagar mente kaji leding to, ente huju na ling to. Hili, nina kodo bayan ge? Iya, bayan. Ni do na abu, nina ale wa ge, hana abu wa ge. Endo ale gojen redo ako chase, ako gojen do ale chase. Mane ale mindo haga ko, mindo chatu pura ge. Iya, enante ni do abu wa reni tana ge, ina mente aben do upurum ben. Iya, banda pa ben tana, aben ge jodi jodi tana ben, hata ben tana, jodi jodi ge ben tana. Endo bani ben baro jakin esel esel kin. Iya. Acha, hili endo he. Iya, eming geling jagara. Ten me wa pada. Iya. Ne mukuño kore jagar bai. Kam mukuño kede. Añi gapa to paiti thana ni tana. Enro añe te do bani ka ale lua. Sama i lekani. Añ okone i suku i ini te re haba ka i. Chilke ta ini kui te ni sala. Kañ ta i ri nen hatore. Añ suku i te re ta. Ai, dai. Dai, oar menam chi bang? Oi. Minañe. Iya. Okanam sena dai? Ja, tiyo kañ ura kendo. Ura kenañ. Año na inpa ampa senoa mente mukuño to na, eto sumai tura mente sena mente. Iya, mukuño te kena te hijo na. Acha da bugi mujo na siku ko nam tañ. Siku dan mia ko? Siku te ding da ko. Bo in sapa kena. Nel do na chetan kore jaran do ko nelo kana. Mena ko. Iri lindo. Iye, paiti sen lena huna ente. Gapa ko jo ruwa tana dera paiti ka ko nam ko. Gapa ko jo tene? Iye. Oho. Paiti ka nam tana mene ente jo ruwa tana ko dera. Acha ko hujo ure ro ondo ka ko nam ke. Iye, ka ko nam ke. Sani, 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 muskil ane pa ekla ane. Bani hujo ure tan dan do. Oh, hujo ure chan do. Kuwa kolo do mai muskile. Inpare hapanom ko ko nama ka koro, inpare ko hapa kanoa. Ondo inpare hapanom ko kako nam ke koro, nipa uwa huju suku kuwa. Iya, enka ako. Ale ni do enka do kañ adai huna. Torang enka ge bitar je mato chikam chirgel tai. Iya, eta ari ado chikem chirgel ya cha. Aya mon re chine mina ulu udu. Gota ga param chine. Iya, jaru maka de ko kare. Acha dai, imi gi namme awa painsan na iye, baba tasi tu kade. Baba tasi te. Iye chetan iye re chat re do, iye china ko mene ende. Ro mana chetan latar ro ndo muskil se. Iya, tasi biur enang, jo jo tasi biur. Iya. No sere ende bani ka ma di tal ka, kain suku sere ende. Thik endo, ando musi nang. हाँ, ठीक है। Oh, gapa huju e mene tana. Nen hura tege huju endo. Bugite buging sajawa kana. Chine chike te ada añ adan. Chie Sonu? Oh. Oh, men. Na huju tene? Iya, na huju tene terang. Endo en, iya. Dula wa apa? Bolo kena me. Ka kena do ka bolo. Acha, chai koro no kem dula. Anyo da au nang ise na tene. Oh, acha, kare eta em tingi. Ka ge dula. Bag ing matu. Na ge muju ke nene te seno me impa do. Iya, bag ing matu e. Ka ge bag o. Bag yo age muju. Acha, bande huju re. Ka ge hujum dula. Ene enka na do kape uru kachi. Acha, dula. Barsing pa tem seno anro jam re inke denge. Oh, ka ge dula china cham basang dula. Iya, cham basang. Acha, dula. Mundim ko ya sumada de pona kachi. Boro tana te. Boro. En dondo kama kana. Ayar ko muju ta mana ada kama mana. Muju mu apa? Acha, thik. हाँ? Acha, thik. Ninta rin do be kai ye kana, हाँ? Acha, mara do. Bag do tu le me. Iya, jana kanya gu kede. Kam abu ke ro de. Acha, ari endo ninta. Ol tab le no. Iya, mara anja ready athai me chana no de no. Se pa che kun pa sena kana ne ko to ta. Era lo cha aya era. Dando Elida, anjai nuke. Ha? Nuke. O kar yo? Chai do kane, berel da ro nuke. Sengel kañ jul da ite. ठीक है? हाँ। Ka, emenge. ठीक है। Iya, nage tangi tene undim ko icha, bantre nama nama. Jaga. Miten te do. O, huju ba? Iya. O, acha, ठीक है. ठीक है, sen tab no, he? Huju re mene tena ai. हाँ. Na do aya re nyo bakada bag re. Akin tama sen dina duka aya chanak chanak tin tin. Jonom ol darawañ tana. Ka gin jo ya mente do. China kam agu ka chika? Jana ka, em sari ne kiri gente party ko to kana mena, gama ke gama kara neka kapa. Gama ke to bahut mushkil. Ani aku do koya. Ha? Are? Chine ko au kede? Ne, ni na ko ne, kuya ko au. Ha? Chine ko na ko? Am tu singke na? Chiye mai, nala disum seno ko do inka ge. Na do koya ganji? Ne, ni min pure e. Inka, ha? Odo ge mena? Iya, iya. Okoy kolom tai kena tora? Chika jiem tene am do nala disum seno ko do nika ge mitte re ko duk giti ye party seno re do kuiten ko lo. Nimene ira roji hapan lo nika ku. Are na do anya do ka ge okoy taran ko do kine. Okoy ho biya mare. Ne chimin tu tikili te den do ne sari akana ne ne. Ne ne na ko iye ko. Are anya do ka ge okoy taran ko baka anya do kuyon ko room ke kanyi de kada. Inta kai to jano. Endo chikki te na. Nimen bichar kate huju na nikam party ya man. Are jayo kako urum tarinyi inta do tabin Bangali ko sumet tain tene. Edo Bangali ko mira le ko jana ko te meta me jana ko kaji suku nyalo ne. Anya re bichar kam reke tane endo ain do kañ ho ba. Endo ai to huju e, apir ken to huju e. Chikki te huna huju e. Sabena mina ne sami ji ne kilip ko ne sakom. Ne murki ne tikili ne powder lipstick sabena mina. Are, ain do nang kage na chikkete nang. Ne, ne. Chikkete, ai do rong jo ti kata do kache. Chiye mai. Nala disum seno ho ko do ene enka ako. Ne mar da ben jana. Ain do chim bugin mena nya nala agu ge ta taina lingi mena tanan. Ida ira ko ke rikile kua ente huju ulina taben. Are kage. Aben kaji leka do kabon inka do kain tai kena. Ena chikkite nina ando mina, mar kaji me, ain do chikkine ando kaji ti dorkar. Ti kota kendo torang huju lena. Tayo. Rua me juang. Ain do ena ko jan am udu tante ena ko ka na sar sar ka gelem. Anya do ka tana okoy okoy torang ho. Okoy ho bia ma bag re do. Ena. Na hurle ada ba tana inda deka ure le kache. Deka do kage, ain do kage ena ko do. Chikke tenna tikiliyo ne chimin tu tikili kine ne, ha? Iya ne chimin din gan tikili kana. Ne 10 tu chi 12 tu lika tikili kine ne, ne te sari akana. Ko tikili amin tikili ne onang. De terike. Terike. Ne. Ain kain saban re. Mara ain do udu kete kol bugile kan mara aben gija ben chicken chicken mar. Iye kum nama, ira kum nama. Ira do kain nam tana, ira do kain nam tana, becha se mena do ain do kage. En do ko ato huju e. Ena kete ain chicken, en to bag en do tain tana ko tan re. Ko mendo ira tama kape ba do gele gan torang ira dorkar. Iye na do enka ge mudu iye. Enka ge mudu iye na ate huju ente. Ena kete ain chilke, ain chilke tana na party ka na mena chilke partha kan te juk ne ena do kam kuling tene. Ondo iram nam tana, chinam nam tana. Iram nam tana. Ina ko namer do ning kajim geda, sama sama tenti kajim tana. Kue una sama nanya ge ka tana, kue akom ho biur bai tana. Kue terang kon kana. Acha de, ai rangi akari mandi manya jate. Ente em bill ente rang jam rang je. Anya do ina dosi bano jam ne. Dula mandi. Dula chi ai nam kurkuren tana ka. O mai, huju me. Jahan formula kore etoñe, jahan formula ka eto tana. Ya, cuma mina. Kaki. Hai na. Chit andi tabian? Andi tabian ge ne ja chimi te ga andi do. Okonem seno tana? Bajar ling seno mente utu ko bano kirin te ni. Kon cycle aku seno ena to nimen gari. Anggai. Era do nimen bugine jagar ma de. Inka ge kaki, soben bani leka bugi ko jagara chanak te do, kangra ganji chike kane ina do nelo kam lakai che. Andi ni nang chirgel lang. Chena bano rena ga. Cycle agu seno na kakañ do? Iya, cycle agu seno. Kage re kaki, abin to bajar bin seno na kakañ huju endo no horbor tan che. Iya. Ina ge huju len do nel huju tuiñ mene tana. Ya, ondo huju tia somoi ko kañ namiya cha. Seno ruwa tanam chin tai bale. Tising ge seno ruwa e. Tai bale na nang. Kage tising seno ruwa en pa paiti ko mena cha. Iya. Acha thik kaki ha. Ha, maran. Iya, je meda huju itu. Chini men gari? Iya, gari ge, chike ji, ati ayo ka te kena ware, ne chena chike. Sika kan? Sika yang ini nare sika kan. Oho. Tanggi malge re tarinya. Iya, tanggi malge men kado ka ba cha, endo amu nang anjana tum sika endo nang, endo kom se kom hature gari tiro lang seno ena. Tempo seno ena, ente Tata Magic seno ena, en Magic. Kam kaji inten do cycle te lang seno ente janting. Kage, amem gari inten do chena mita me, endo, are ama, mane koi ko ato anja ako suggestion ger ka chaba. Am misem kandom rem kajon tana, misem med rem kajon tana, misem lutri rem kajon tana. Hisab kachi. Hisab do kage, mane am okona bagwan, mane ina tege. Añ chimin bari mena nye. Jañ mosorion jare añ meko bo bana, cheko bo bana, jana bana. Endo na. Iya, edi sukuñ tan chi, edi sukuñ tan chi ka ban rekanya, chinam. Edi sukuñ tana, endo garing nena baile nang gida, añ to jom kudam chika mente ina uru ti niruju tab leda, na, chaka pusi kina bari yakin, nena ni bai kina, duk gari, ha? Neka nama guluda? Are cycle do cycle tana. Chena ban puncture kana, sama hane iye ko brake ko bano hane nayar chaka riya ko chena bano ne agu tere. Kage añ do horbor te seno mana mente agu leda añ do kom se kom cycle, ate ko cycle do ko emade do. Thik endo am, ya, ina bai thik le hai. Am chuilo kam idiñe. Are id miyañ, añ id miyañ, añ id miyañ. Ina bai ke do nta alang ta thai ne. Iya, jimi na tyre lagao, tube. Te ke to bahana hai, ka edi sukum bin kaji ni. Kage am hapa kana, am tira kana, cycle te kare paidal tere idi me. Man cycle. Na cycle kama keda na, am bahana badana kachi. Are paidal tere nam bai te kana kai nam dai de, man paidal tere thena na na. Añ tabe na, añ apun iñ mita inte paidal tere thena, endo paidal nam nam te paidal te anja beta mancha. Paidal do derang daruti odi ya, ondo onen, ha? Endo chikete apun ya do paidal te uju theno tai kana. Aya juga paidal ka baga tode bantar nang ena ragi ke me ona. Acha thik, am jana jitna kake jom ready kana ma, am tai kana ma, añ theno tana, anja ginju, nena ragi lade kendi me. Ka edi sukum tana kaji me. Are, am do. Alam kurkuru bani. Alam kurkuru, am dom kurkuru. Acha, ja bani rio. Añ theno ta, añ bai kitab de he. Ina ke, kage, mandim juma kade jika mente lel te ju tab na sapa ka judo. Iya, bantra nai theno tabe na. Acha, bai tab le thena, am alam ten theno he. Ya, cinta apa? Che kaki. Ha. Chena aling ne uru gun dubiana? Uru ge do ka sama ge dube kene. Sama. Mine gama ke do jetiyo ka jete tana le je kun tapa ya mente ona. Oh. Iya. Na do kaka juga huju tana. Kakam ka huju tana na do. Oh, nimin bugil ka kachi kaki utu kom agu iro, ching ide iro mente kaji agu imi men. Ide yem bugil ka nimin em uru ti iro ndo. Iya. Na do en huju bachi ka gini pajana ko paiti kom iro ida. Mise mise huju ente anja ge seno hure taba. Oh, na do ni kaki menai do. Kaji ko ka ayum leka rikene. Oh, kaji ko ka ayum. Ado imini sukuti endo ja leka teroñ. Kia huju yin menian to ka huju ti anama. Oh. Dhan pamarang ika kan do. Edo pai kitene. Ka huju, ka chirgel kede ente do? Chirgel kede ayo. Oh. Iya, chirgel do matlab jagar ta iye inkan chirgel do kage. Oh. Pasao tana men lekan chirgel do ka. Oh. Ini Sonu do añ gin pasao itene sukuei te. Oh, pasao itene? Iya, do sukuei do. Ina jaite alom kaji, am gin kaji tene. Kaga, añ den kane do ka, kañ kaji jaita, okoe tañ kaji ente, na tang nimenem kaji din kaji ko ente. Añ do jai kañ kaji ko. Ondo ini kakam do gari mina cha, endo ae Sonu har iri bai me, jata ako dub bam cha. Mitañe don jana ako paiti kom achuy re san pa ako chi janta ani da eset ko. Ina ko achuy me mitañe. Oho. Ente mise mise kaji me mitañe. Ya, en gari ko mobil ko chaba en redo bodole me mitai tene. Endo ni do, iya, ni do sumjao tan re cha, min bani kaji tene saben aya age ona. Bani to na saben gari ghoda age haraka aya leka ge. Iya. Eka ki na pang do enta ñel led kine bajar kin seno lagi sika kan te. Na. Iya. Bajar kin seno lagi sika kan te. Iya kana kin. Oh, acha, endo enta ñel kine. Iya. Endo mai arañ do huju ken chi am sumet ge huju e? Añ sunge ling huju lena, endo ma te ko nels kuñ tene, iñ sen huju lena mitai tene. Endo ado paiti ko mena cha, endo ka huju to na, endo añ gin sen leno mitai te, endo te kaki ta aroñ sen leno, mindin kañ sen akana mene kana. Iya, en apum do kajiñ ten giya, en panja nam te busina, endo mine mitañ tene. Mai niriana do panja nam te busina do ninta ge mine huju ayar do mitañ tan giya. Oh. Endo paiti to oyana en musi chine bank in seno ena. Oh. Ente kañ huju eto yana. Iya, kañ huju eto yana nyen kañ seno eto yana. Iya, jan kaji bano añ to jur na ne te do chine. Iya. Senena ko sen do. Tik giya endo arañ do jana ko. Iya, sobena tik giya, bugil kage paiti ko sobena paiti. Paiti par ge mene. Acha, tik kaki, endo ñiñ seno ede ho. Acha. Rue ureñ tising ge mente. Acha, tik kaki, mareñ seno ho. Tising ge seno rue. Yo, tising ge seno. Iya. Acha, mai endo mar sama ge muju ini chayo kan basangan ni ya. Iya. Ini kakam gida huju ureñ basang ete, enderlang nu baya mise mise. Iya. Dena do ini yo ka huju tene, ini chal tena tension do mina nya nya. Acha, alom tension no sabuna tik. Iya. Iya, tik mar. Oh, tik. Oh, tising hato kin seno tana. Mendo paiti ka em keda. Ondo mendo baire señ pailao ya. Chikete Sonu añai ka hubaoa. Añai hubao giya jarur. Tokañ lel kini. Ei, Sonu, Sonu, Sonu. Imin keren chalawa kada? Iya, iya, tana, tana, pochor kanting bai chi mente na. Año itu sakiñi hato. Hato, añ gito je kañ seno de tana, saman niriya mente amu añ lika. Niriya, dub iñe mundo niriya chite. Ina kata na dub lagi do kage na chalawa tiya nen, mane kakri tiya. Oh, endo bai irliya? Iya, bai chile nena poncho re, ena poncho re tala cycle asui tando, bai chi dum chalawa ka do ka, jana ke ko bane. Endo añiñ bai chi ko, endo ako ko chalawa. Chinam chike cycle bano do, nika udure te wa tando. Acha, endo hat pala napa maha. Acha, thik hi. Añu somoy bano, acha. Iya. Iya. Che, mai. Nipa ge. Iri linda. Okon pa cycle bai re sena kana ka huyu kana na ya ori. Ai, tangi rege mine nyen ko yo. Cycle bai. Oh, hato men. Año dub kiñiñ tai tene ka adub kidiñe. Nar men bai iri liya ente sete lang seno ame tene en jal. Seno ente, año dub kiñiñ tai tene ka adub kidiñe ente. Buri ge chi lel kidiñ tora ente na ada. Ente hato ta ardeñ lel kiñ tene isa et bodor hapanum lo chana ko kiñ apa jon tana tupu bit tene kiñ. Oi, na men ge ka edi kidiñ en ho. Ente chana doñ lel leka ente doñ boro rite iye. Ane cycle puncture akana bai iri liya men tana. Ama puncture akana men rapur cycle tege nimin hapanume iye ladi ke ite har kida. O, ina men añ do ka edi kidiñ auriñ, ni do sason li. Ondre ne minte o chakad kidiñ na auri. Ondo, ente ondo mendo lo do kiñ apa jom tana. Inka gida ko mai, buri buri ko do kako dudube, hapanum ko do ko dub kue. Acha mare seno tana ho. Acha mare seno. Chie? Ha. Imin aja mujure ta. Iya, esu gari ting bike de cha. Entra. Endo en hapanum hatom sen entem duju ke entem dolang dolang kachi. En hapanum do chana dom kirinye to iye. Kon hapanum? Ini idam dub itki ido etka leka. Okoy dub, aña cycle ke rapude kana, okoy etka leka dub bidi. Bai ere ke chaka chaka do. Ane party dom sene na. Acha sen ken chika. Añ dub keñe tania kamaena entem dub itki je. Iya, am do dub keñe mata enten cycle rapude kana chiki dub. Ben tana chana ben apa jom tana. Nege tanika. Are okoy lo chana ñapa joma. O, ka ge sama arga em tana kam dub li iye kachi. Ene em dub li iye ente chana gem ajom ete i nañ arga em tana. Ente musingo ini hemborom tani ini iyo porob ta aben senken, senken do ini iyo sama ge kachi. Sama ge kachi ni. Sama ge ama sama ge kachi. Sama ge da, añ do ni china ni, jana ge tension pada. Ini iye tani, chicken kili gida. Iya, kam madana china kaji tana, sama ra jana bana bai tana. Nutume ñadana ini iye sabi. Sabitri ini iyo to kam dub lije musing. Iye ben sakom ko chudi kom kiring ido. Inau ka. Jana kaji tension. Are kage ni sama ge tension chemia. Chinam nam. Tension chemia. Emto to na ma party dum sene emto bag koro sindur sakom sindur ko ko nam. Acha mar alo ben gopon dia gopon de do. Ido ina do kanya dana anya do ka ende am do ina ko gem sabaka am do. Ya anya bar am ko kaji mam chilke madai. Acha mai alo ben gopon dia mar kuwa ko do ko engka giya ho mar añ. Seno tana sama ge. Atu de ente seno tana. Ni de seno ke nela kate to ka kaji mente. Eprang epeje budi ni jina ka dana. Are ina ko jana ka cycle rapude kana okhon in dubi mar de. Cycle em bai chile em de na do okhon inte hatem betaye na. Ido men enka de kin sen lena men. Am do jai kaji do rog ere ko dungo ko me. Am do eso bukan kachi am do kam gojo na am simi ko to ko lota ko. Lota re lota ko ekring. Am do jai jite ko kaji me ina ge ina am dom sari do ina ge nam sari. Inka. Ya ko nela mite to kaji em keda. Nela te ko ka. Are ka kaji wa rapu tana ko do lali ko taine. Ondo bayu re tan ko do. Ha? Ina kom se kom am udu me. Chimin dular ten jagar ked me chimin kaji do esu pure ko mana inte kana ene teren kya ked me ten tanya agulet me. Entena do. Mana me keda ken do kam kya ked chana tam iya ayom bari na kaji. Are tuku te men mente keda ama lagid, ja, kajin men ama lagid kaji do ja nen berel marchi te medeñ aben rio, ama pyar picha nai chode engañ metam tana. Ende agu bita ken me ende mena langge. Ende ho ko kaji me ena jodi amem nika ban to ain to bahut muskil. Jam nika ban enka me akan. Acha, am do enka ma kaji ke ayu me kaji. Acha, acha me. Am do jana kaji do samam nen tom tom tabem porom ko bili ke. Iya, endo ama barang ayu mere to buginya dai kaji endo. Sar sar ged tami. Dah alam ged bang. Iya. Ka gea seno da lam seno a. Seno te age ka iyel kani ini ya, heliyo inkani. Ondo ol ked ge. De chapol ko taim te katana, ato mende. Are alam em tam am do. Alom ya, de inka ma kaji gini ayu me kaji. Na kom hop thik la chine. Seno lagi. Are nen bapa ke lagi to kalang ke pya kana. Ende lang seno ma. Cycling, bani lekan cycling kiring hai. Iye, ayu me. Iye, scooty kiring me, scooty. Enja ote mendo na akareng. Auri chi. Auri. Den bate ire kan em. Are ote mendo akareng ke tering kiring me gari. Dan kanya gari ko tam jena apa yang dorkar. Acha. Jo an ko dom agu le ko an ko iye ba ko jo entan or ba mena. Are, are. Are, kalang, kalang. Seno cha ni, ni cha anya iye ba. Alam ya. Nyirce hunang, nyirce, nyirce, nyirce. Anya iye huba hunang sono. Anya apa itu huba yang ki. Nyirce, puce, cha, ni, dukuman, cha, nyirce. Hey, hili huju. Are huju. Are latar adun. China kaling pyar mohabbat re china janam ni katra mentana. Oko re arkina? Ama mara mara kaji ama ar bame puteo me pujo to jika. Ar ko puteo lika me? Bau te kaji na ama. Den lutur re puteo me amo chinem somjhao ta. Ina kada aling li pyar ke mohabbat kan te andi ke ental china mane ramen tana. Konta re ramkina? Am do hili ho, ain do, am do inkia me ante am do. Bau inte kaji te bandi lika tam nem somjhao te jika. Roti lika lepa me ave. Do anyem be iye te. Anye aira, anye eran laga inte, ne boge re. Tu salom sokkanye, bani te jagar to jagar nye. Ka ain sabrin chirgel chaba kada, mo kono tum connection to chicken bare te ma atna, ama bare sabrin chirgel chaba kada ju. Kam padu be. Ka padu ya. Kata hurai tul miya choke lekain taba miya.